Aloha e nā Aloha e nā hoa. Mahalo iā ʻoukou a pau no ka hui ʻana me mākou kēia hui o ke Kula Kāpaki. A nui ko mākou mahalo a nui ko mākou aloha iā ʻoukou pākahi a pau i ka hahai mau ʻana iā mākou ma kēia mau ʻano ʻenehana kūpainaha. Um, eia nō māua ʻo Kēhau i kēia ahiahi a na Jeff e kōkua iā mākou me ka me ka um, me nā mea kūpono no ka hoʻolele ʻana i kēia. Um, a na Kēhau ke kumu o kēia ahiahi. Um, mahalo iā ia no ka hoʻomākaukau ʻana i haʻawina no mākou a pau. No laila, e pule ana wau no ka hoʻomaka ʻana i kēia papa. E pule kākou. E ke Akua, mahalo nui iā ʻoe no kēia wā i hiki iā mākou ke hui. Um, mahalo nui iā No Kēhau, no kona hoʻomākaukau ʻana i haʻawina maikaʻi no mākou, i haʻawina i hiki ke kōkua iā mākou ma ko mākou mau ola. Mahalo nui no kēia um, papahana ʻo Kula Kāpaki, kēia ʻano um, mau mea ʻenehana kekahi i hiki iā mākou ke hui kino ʻole. Um, Mahalo no nā haʻawina i aʻo iā mākou. Mahalo no nā poʻe kākoʻo. Um, e ʻoluʻolu e noho pū me Kēhau iā ia e aʻo iā mākou i hiki iā mākou a pau ke lohe a e hoʻo hoʻopaʻa ma ko mākou mau naʻau i hiki ke hoʻohana ma ko mākou mau ola. A e noho pū me nā um, nā hoa kula kāpaki i hiki ʻole ke hui pū me mākou i kēia ahiahi a mālama iā lākou ma ko lākou mau pilikia a maʻi a he aha lā a i ka manawa i hiki ke hui hou mākou. A e ʻo kēia ko mākou pule aloha iā ʻoe e ke Akua e e waiho ana ma ka inoa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. E Kēhau, kou manawa. No laila, aloha kākou. Eia nō ka haʻawina. Mahalo iā ʻoe, e Ione, no ka hoʻomaka ʻana me ka pule. A no laila, nānā i kēia kiʻi Aia nō ʻo Iesū me kona mau poʻe haumāna, a ʻo ka mea kokoke loa iā ia, a aia nō e um, e hiō ana kona uh, alo, kona helehelena ma luna o ko ka poʻohiwi o Iesū, ʻo ia nō Ioane. No laila, uh, nāna i kākau i kēia puke o ka hōʻike ʻana, a ʻo kēia ka haʻawina no kēia lā, kēia ahiahi inā nō ma Utah. A no laila, ka hōʻike ʻana nā mokuna ʻekahi a ʻelima. A makemake e kālele ma luna o ka paukū ma, ma, ma ka mokuna ʻelima a ʻōlelo ʻia ka hoʻomaikaʻi ia a me ka nani, a me ka hanohano, a me ka ikaika, i ia ao aku, i ia ao aku. No laila, he hoʻomaikaʻi iā wai, he hoʻomaikaʻi iā Iesū. No laila, ʻo kēia ka haʻawina no kēia lā. A makemake e kālele ma luna o Ioane, kona kona ʻano kanaka. No laila, ma mua o ka lilo ʻana i poʻe haumāna uh, na Iesū, eia nō ʻo Iesū ma neʻi nei, aia nō ʻo ia me kona ʻohana um, e lawaiʻa ana. No laila, kēia kona pāpā ʻo Zebedaio, Manaʻo wau ʻo kēia ʻo Ioane no ka mea ʻo ia nō ke kaikaina o Iakobo. A no laila, um, ʻo kēia ka ʻohana, kēia ka wā iā lākou e uh, hoʻi mai ana mai ka uh, holoholo ʻana iā ma kai, ma ka moana, a ua noi ʻia uh, e hahai iā Iesū. A ua ʻae ʻia. No laila, haʻalele lākou, um, keu keu hoʻi kēia poʻe ʻelua ʻo Iakobo lāua ʻo Ioane um, e hahai aku iā Iesū ma ke ʻano he haumāna ma lalo iho ona. No laila, ʻo ia nō kekahi mea e pili ana iā Ioane, a makemake uh, e kaʻana aku i kēia kekahi, ua kipaku ʻia ʻo ia Uh, aia nō ʻo ia ma, ma Patemosa, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, Patemosa a uh, ʻike ʻia ma ka ʻōlelo Pelekania. Uh, eia nō ma kekahi mokupuni āna e noho, e noho paʻa ai, ua kipaku ʻia ʻo ia ma laila. A iā ia ma laila e kākau ana i kēia puke o ka hōʻike ʻana. A he aha lā ka manaʻo o ka hōʻike ʻana? ʻO ia nō ka wehena o nā mea e pili ana iā Iesū, kāna mau hana maikaʻi, a me nā mea e hiki mai ana ke hahai kākou iā Iesū. No laila, He puke hemolele nō ia e like me nā puke hemolele ʻē aʻe i loko o ka Paipala e hahai aku iā Iesū. No laila, hoʻomau ana kākou e pili ana uh, ka hahai aku iā Iesū. ʻO ia nō kā kākou makemake, ʻeā. No laila, ʻike ʻia ma kēia kiʻi nei ʻo Iesū e kīkēkē ana ma ka ʻīpuka, no ka mea, hoihoi ʻo ia e launa pū, ʻeā, me ka, um, ke kanaka, ʻeā, e noho ana paha i loko o ka hale. Kākou paha nō ia, a manaʻolana, uh, e ʻae ʻia ana kona kona um, komo ʻana mai i loko o ko kākou hale e launa pū a aʻo mai e pili ana nā mea um, nā mea o ke aupuni o ka lani. No laila, makemake e um, e hoʻolauna mua um, hou aku e pili ana kēia mau paukū ʻelua, ka hoihoi loa o kēia a nui ka mahalo o um, kēia mau paukū um, a laila e kālele iki ana, e, e kālele ana uh, ma luna o kēia mau paukū ma hope iho. No laila, he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe e Leone e heluhelu mai ke ʻoluʻolu. Hiki nō mai ka mokuna ʻekolu o ka hōʻike ʻana, paukū e 20 aku 21. Aia hoʻi, ke kū nei au ma ka puka e kīkēkē ana. Inā lohe kekahi i koʻu leo e wehe i ka puka, e komo aku au i ona lā, a e ʻai pū au me ia, a ʻo ia pū me aʻu. ʻO ka mea lanakila, e hāʻawi nō au iā ia e noho pū me aʻu ma koʻu noho aliʻi, me aʻu i lanakila ai, a ua noho pū me koʻu Makua ma kona noho aliʻi. Mahalo. No laila, ʻelua manaʻo uh, e hāpai ana i mua o kākou a pau. ʻO ia nō, keu hoʻi ma ka paukū 21. Kona aloha nui iā kākou inā nō lanakila kākou ma luna o nā pilikia nui e kupu ana i loko o ke ola, ʻo ka mea lanakila, he aha lā ka hopena? ʻO ia nō ka noho pū ʻana me ia. ʻAʻole e noho ana ma lalo ona, ʻeā, a i ʻole ma kahi hope ona, e noho pū ana me ia. No laila, iaʻu, he hōʻike nui o kona aloha ʻoiaʻiʻo iā kākou. E like me ka haʻawina a Leone i um, um, kaʻana mai ai uh, e pili ana ke aloha ʻoiaʻiʻo, Um, he kākoʻo kēia. Ka paukū 21, ka hiki iā kākou ke pau kēia ola iā, um, o kākou a uh, inā nō lanakila ma luna o nā mea a pau i hiki ʻo ka hopena, ʻo ia nō ka noho pū ʻana me ia ma ka noho aliʻi. Iaʻu, kēlā he mea ʻoiaʻiʻo o kona aloha. Um, ʻae. No laila, nui, nui ka, um, nui ka mana i loko o kēlā manaʻo hoʻokahi, ka ʻike ʻia, ka hiki ke kaʻana ka noho aliʻi me ia. Yeah, a, a laila, uh, me, ʻae, a me ka, a me kona aloha nui iā kākou a pau. Um, Inā nō e hiki ana iaʻu ke noʻonoʻo pēlā kēlā me kēia lā, a e ʻokoʻa ana paha koʻu ʻano i nā kānaka a pau. ʻEā, ʻo ke aloha piha wale nō e e e hōʻike ana, keu hoʻi i nā hewa a i ʻole hemahema ka poʻe iaʻu e mao aku ana ke aloha i ka poʻe a pau no ka mea noʻonoʻo wau ke pau koʻu ola ma kēia ola nei e hiki ana iaʻu ke kaʻana pū i ka noho aliʻi me Iesū no laila e aloha mau wau i ka poʻe a pau. Eia naʻe, he kanaka kākou, ʻeā. A nui ka, huh, nui ka paio, nui ka hoʻoponopono, nui ka hoʻāʻo hou, ʻeā, no laila, um, he manaʻo paha kou e One e pili ana kēia a i ʻole kaʻu i ʻōlelo ai? ʻAe, kākoʻo wau um, i kou eia naʻe, he kanaka nō wau a he haʻawina maikaʻi um kēia mau haʻawina no ke kōkua ʻana iā iā kākou a pau. Um he kōkua nui iaʻu no ka mea pono wau e hoʻomanaʻo ʻaʻale ia maʻalahi, paʻakikī nō no ka mea maʻalahi ka hoʻohuhū ʻana. ʻAʻale maʻalahi ka huli, ka waiho wale, ka ʻaʻale wau ʻike, pani ʻana i ka pepeiao, pepeiao i lohe ʻole i ka maikaʻi ʻole. Um Just i ka hoʻāʻo, hoʻāʻo mau wau a ua ʻano nui kekahi pilikia ma ka hana i kēlā ma Kepake, ka hoʻomaka he hana wau ma kekahi kulanui ma Utah and um nui koʻu aloha no koʻu mau mau haumāna akā i loko o ka hui o nā alakaʻi, oh ua pilikia nui and ma ka um Ua hele mai kekahi kanaka hou and ʻaʻale ʻoluʻolu ʻo ia. Um, hoʻāʻo wau e noho maikaʻi aloha nui e like me Iesū, akā ma muli o kona hōʻeha ʻana i koʻu mau hoa hana ua ua huli, ua hoʻololi koʻu ʻano, ua hoʻāʻo wau i um, mālama i nā hoa, akā kekahi manawa ʻaʻale me ka maikaʻi loa i koʻu luna or kaʻu luna he aha lā. Akā ma hope o kekahi mau pule um, ua noʻonoʻo wau, eh, pono wau e hoʻololi i koʻu ʻano no ka mea, um, ke ua hoʻomaka nā poʻe ʻano hahai iaʻu a me ka kūʻē mau ʻana i ka luna. No laila, ua noʻonoʻo wau, oh, pono wau e lilo i laʻana maikaʻi a noʻonoʻo e like me Iesū. Um, i hiki iaʻu ke noho ma kona, me ia ma kona pākaukau kekahi a huikala a hoʻāʻo e ʻaʻole alakaʻi akā lilo i laʻana maikaʻi no koʻu mau hoa nā, nā poʻe i ʻeha ma ka hana i hiki iā lākou ke hahai i ka maikaʻi ʻaʻole hahai i ka maikaʻi ʻole. No laila, um, ʻaʻole ia ʻAʻole, ʻaʻole maʻalahi, ʻaʻole maʻalahi no ka mea nui ka ʻeha ma ka hana ma ka hui, akā hoʻāʻo mau wau and ʻaʻole wau ma ka hana no hoʻokahi mahina and ʻano hopohopo wau ke hoʻi wau i kēia pule, akā inā hiki iaʻu ke hoʻomanaʻo kēia mau haʻawina i aʻo ʻia, i lohe ʻia i kēia manawa, hiki iaʻu ke um, um. lilo i haumāna hahai iā Iesū i hiki iaʻu ke um you know noho haʻahaʻa a ʻano alakaʻi ma kekahi ʻano a ma ma o koʻu mau laʻana um i hiki ke uh you know noʻonoʻo wau e pili ana i ka pū paʻakai me nā hoa hana um ʻaʻale mākou i hana kēlā no ka manawa lōʻihi a ma kēia wā maliʻa paha pono e hana hou, hoʻomaka hou i hiki ke hoʻomaka i ka um ka hoʻoponopono ʻana a ʻaʻale hiki iaʻu ke hana kēlā inā ʻaʻale wau e hahai ana i ka laʻana o Iesū. ʻO ia, ʻo ia wale nō. Aia koʻu noʻonoʻo i ʻō a i ʻaneʻi. Manaʻolana ua maopopo ʻoukou a pau. Well, ʻae, mahalo, mahalo nui. Um, pololei, ʻaʻole, pehea lā inā maʻalahi ke ola, ʻeā? Maʻalahi nā mea a pau. Paʻaki, um, ʻaʻole e paʻakikī ana, ʻeā, ʻo ia ka ʻēkoʻa. Um, no laila, ʻae, pono nā hoʻāʻo i loko o ke ola a i hiki ke hoʻoponopono ʻia. So, nui nā mea maikaʻi āu i hoʻopuka mai ai e One. E pili ana ka noke mau, ka hoʻāʻo mau e hahai aku iā Iesū. ʻAe, no laila, um, kekahi manaʻo ʻē aʻe e pili ana kēia mau paukū ʻelua i hōʻike ʻia mai ai, ʻo ia nō ke ʻano o ka noho. He noho aliʻi nō ia no kākou a pau e hiki ana ke noho ma luna o ke ʻano noho aliʻi. A ʻaʻole nānā ʻia kou kūlana ma ka honua. Yeah? No laila, nui nā ʻano kūlana ma ke ma ka honua nei. A no kekahi he yeah, ʻano nā ʻano mea like ʻole. A eia naʻe, ma luna o nā mea a pau, he he mau keiki kākou um, na ke Akua, a, a e like me kekahi keiki e ulu aʻe ana a me ka manaʻo e hiki ana ke lilo i akua e like me ka Makua o kākou, ʻo ia nō ke Akua. A inā ʻo ia e noho ana ma ka noho aliʻi, he he um, pahuhopu kēlā kekahi no kākou, kāna mau keiki, e lilo i aliʻi, e like me ia, e lilo i akua. Yeah? No laila, e hoʻi nō ana wau e i ka um, ke aloha ʻoiaʻiʻo o ke Akua iā kākou, kona um, kona mau pahuhopu no kākou, kāna mau keiki aloha nui, um, e lilo kākou i um, E um, ke pau kēia ola, e hiki ana ke noho pū me ia. No laila, um, nui ka nani o kēia mau paukū e hōʻike ʻia mai nei. Uh, mahalo i nā manaʻo kākoʻo kekahi uh, na One i hōʻike mai ai. A, no laila, hoʻomau kākou, ʻo kēia ka um, paukū, nā paukū hope loa, um, ʻo Iesū Kristo, ʻo ia nō ke Keiki Hipa. A ʻike ʻia ma nā kiʻi i, i kekahi keiki hipa, a ʻo ia nō ka mea hemolele nō loa, ʻaʻohe ona hewa, a i ʻole, um, kala mai, hemahema ma kona ʻili, like, hemolele ke nānā aku. Um, no laila, ʻo ia kekahi kumu no ka hoʻopili aku iā Iesū, ʻo ia ke keiki hipa. Makemake e noi haʻahaʻa hou aku iā One e heluhelu i kēia mau paukū ʻelua e pili ana iā Iesū, ke ʻoluʻolu. Mahalo nui. Mai ka mokuna ʻelima o ka hōʻike ʻana paukū 12 a i 13. E ʻōlelo ana me ka leo nui, e pono nō ke keiki hipa i pepehi ʻia, ke loaʻa iā ia ka mana, a me ka waiwai, a me ke akamai, a me ka ikaika, a me ka nani, a me ka mahalo, a me ka hoʻomaikaʻi ʻia. A lohe akula au i nā mea a pau mai, uh, ma ka lani, a ma ka honua, a ma lalo iho o ka honua, a me nā mea a pau ma ka moana, a ma loko o ia mau mea e ʻōlelo ana, No ka mea e noho ana ma ka noho aliʻi, no ke Keiki hipa hoʻi, ka hoʻomaikaʻi ia a me ka nani, a me ka hanohano a me ka ikaika, ia ao aku, ia ao aku. Mahalo. No laila, he laʻana kēia wahi uh, kaikua, uh, kaikuaʻana o kākou, ʻo Iesū Kristo, ʻo ia ke Keiki Hipa, ʻo ia ka mea hemolele, ʻo ia ka mea i hana hewa ʻole ma kona ola holoʻokoʻa he 33 mau mea ka mea makahiki uh, ma ka honua nei. Ua nui ʻino nā nā ʻano pōpilikia i kupu ai i loko o ke ola ona, a he aha lā kāna, oh, ka, um, ka ʻōlelo maikaʻi, ʻōlelo hahai mau i, i, i kona makua no ka mea, ʻo ia kāna makemake mai kinohi, yeah? ka hahai, ma, ka hahai mau aku i kona makua aloha. No laila, um, Mahalo wau i kēia mau paukū kekahi no ka mea uh, he laʻana maikaʻi ʻo Iesū, ʻo ia nō ke keiki hipa, um, he hemolele ke nānā aku, eia naʻe, ua ʻae ʻo ia. Ua ʻae ʻo ia e lilo i um, mea pepehi ʻia no kākou ʻoiai ua makemake, ʻo ia ka mea nui. Ua aloha ʻo ia i kona makua, aloha ʻo ia iā kākou, a ua pono nō e pe, e um, pepehi ʻia ʻo haʻi, a ʻo ia ka mea i koho e hana i kēlā no kākou a pau. A he aha lā kāna makemake e kaʻana i kēlā noho aliʻi me kākou ʻoiai Aloha nui ʻo ia iā kākou. Um, no laila, ka hoʻomaikaʻi aku iā ia, uh, ka hoʻonaninani, ka hoʻohanohano a me ka ikaika o kēia wahi akua ʻo Iesū Kristo. Ia aku, ia ao aku, ia ao aku. nā lā a pau. A no laila, ʻo kēia ka haʻawina e waiho ana me kākou e pili ana ke aloha o Iesū Kristo iā kākou a pau loa, a ke noʻonoʻo kākou, ʻaʻohe mea i hoʻolohe mai iaʻu i ka wā pōpilikia. E noʻonoʻo koke e nā uh, poʻe um, uh, nā poʻe hoaloha oʻu e uh, e hoʻolohe iā Iesū no ka mea ʻike ʻo ia uh, kamaʻāina ʻo ia iā kākou a pau, kamaʻāina ʻo ia i nā pilikia a pau uh, no ka mea uh, ʻae, aia nō ʻo ia ma ia mau pōpilikia kekahi a ua hiki nō ke hoʻokō a lanakila ma luna o ia mau mea a pau. No laila, um, ʻo kēia kuʻu wahi haʻawina e waiho ana me ke aloha nui iā kākou a pau ma kēia wā Kalikimaka. Aia nō kākou ma Kekemapa. ʻAe, no laila, makemake e hoʻomanaʻo mau kākou, ʻaʻole wale ma ka wā Kalikimaka, akā i nā lā a pau e pili ana ka hana maikaʻi iā Iesū. No laila, ʻo kēia kuʻu haʻawina e waiho ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻAe, no laila, e pule ana e, a e hoʻokuʻu ʻia ana ma hope. ʻAe. Um, ʻauhea ʻoe ke Akua, mahalo iā ʻoe. Kēia haʻawina i hōʻike ʻia mai ai ke aloha nui a ke aloha ʻoiaʻiʻo iā mākou a pau. Mahalo nui i ka laʻana o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo iā um, iā kākou, iā mākou. Mahalo nui i kāu ʻeuanelio e hōʻike mau ana i kou aloha ma luna o mākou pākahi. Um, e ʻoluʻolu e. Um, noho pū i loko o kēia wā pōkole o ka lā a me ka pule e hiki mai ana e hoʻomaopopo mau iā mākou i ka wā e pono ai e koho a e koho maikaʻi. No laila, um, e ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ʻoe ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui kākou a pau. A hui hou. A hui hou.